¿Quieres saber cómo eliminar el molestoso ruido en tus audios? Cualquier tipo de audio. Acá te muestro cómo puedes eliminar cualquier ruido de fondo de cualquier tipo de audio, ya sea para un video o lo que sea. Vamos a estar utilizando una aplicación que se llama Huawei Editor. Le voy a estar dejando el link de descarga en la descripción. Comenzamos. Una vez ya tenemos la grabación, que queremos mejorar el audio, que sea un poco más nítido. Una vez ya tenemos eso, entramos en la aplicación, que es esta. Se llama Huawei Editor. Yo ya tengo ya acá unos cuantos audios. A ustedes no les va a aparecer nada acá. Lo primero que hacen es abrir. Una vez abrir, se van y buscan dónde están sus audios, donde tiene grabado, y esperan que se procese. Como pueden ver, acá ya está las ondas. Y le voy a dejar una comparación, un antes y después de haber mejorado el audio. Esta es una grabación. Cuidado, gente. Google detectó 25 aplicaciones que estaban. Después le voy a dejar una comparación del antes y el después. Como pueden ver, para mejorar, vamos a venir acá donde dice efectos. Efectos y buscamos aquí donde dice puerta de ruidos. Le voy a estar dejando ahí una flechita. Puerta de ruidos. Y van a poner en 30. Límite tiene que estar en 30. Por defecto creo que está luego en 30. O si está en otro, ponen ahí en 30. En 29, 31, ataque. El usted va a estar por acá, por defecto. Y lo ponen a 5. A ver, hay 5. 5. Ahí. Ataque 5 y liberación 80. Puede ser 80 o 85. Estos dos ustedes pueden jugar con ataque y liberación. Pueden ir moviendo para ver cuál le queda mejor. Pero este límite no hay que tocar. Hay que dejarlo como está así. Una vez ya hecho eso, le damos acá en el medio, la flechita. Va a procesar. Una vez que procese, vamos a notar un leve cambio en las ondas. Ahora vamos a reproducir de vuelta. Cuidado, gente. Google detectó 25 aplicaciones que estaban robando. Como le dije, acá no se va a diferenciar tanto, ya que estoy hablando yo y también estoy reproduciendo. Así que le voy a dejar después una comparación del antes y después para que puedan apreciar la magia de esta aplicación. Yo la verdad utilizo mucho este programa para mis videos porque es muy molestoso escuchar en un video el ruido así de fondo. Siempre se escuchan unos cuantos ruiditos. Y con esta aplicación yo hago esto que les mostré ahora a ustedes. Y una maravilla. Una vez ya hecho esto, para guardar nos vamos a archivo, exportar y donde dice pista. Y buscan donde quieren donde quieren guardar el archivo. Acá. Y el nombre, ¿cómo quieren poner? Ponemos un nombre, guardar como. Y en formato, eligen el formato que más quieren. O el que les gusta. En mi caso, MP3 siempre. MP3 y codificación en 320. Puede ser 128 o 320. Yo siempre dejo en 320. Y lo demás que está acá, lo dejamos como está. Primero guardan el archivo, luego ponen MP3 y codificación. Codificación. Una vez hecho eso, una vez hecho todo esto, le damos en exportar. Y empezará a procesar el audio y a guardarse en donde dijimos, donde pusimos la ubicación.
Ya está por terminar. Y acá dice guardado en archivos. En este caso descarga, salimos. Le damos en que sí. Y acá está mi administrador. Acá yo guardé. Y elegí la ubicación de descargas. Tiene que aparecer prueba de video. Ya me sale. Y ahí va a empezar a reproducirse. Estaban robando cuentas de Facebook. Y así de fácil, gente. Eliminamos el sonido de fondo, el sonido, el ruidito molestoso de un audio, de una grabación. Acuérdense que la línea de descarga va a estar en la descripción para que se vayan y descarguen y puedan hacer todo esto que les comenté. No olviden suscribirse, dejar su like y cuidado, gente. Google detectó 25 aplicaciones que estaban robando cuentas de Facebook, así mismo como escuchas. Aplicaciones que estaban en la Play Store tenían contenido malicioso, tenían un script. Cuidado, gente. Google detectó 25 aplicaciones que estaban robando cuentas de Facebook, así mismo como escuchas. Aplicaciones que estaban en la Play Store tenían contenido malicioso, tenían un script